Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula sawuthetha ke ngemeko ke phuma pha kwilegend yeqela leKaizer Chiefs pha uDr Khumalo esithi ke umntungwa uyacenta ukubana ke iKaizer Chiefs sosibanyamezela abaqeqeshi ke aba babini umlumzana ke uKhaze kunye ke noBen Yusuf esitsho sithi mabasose bagqibe ke le season ecela ke bongoza nakubalandeli beqela ke leKaizer Chiefs sithi noko mabanga bafake phansi koxinzelelo mabasose babanyamezele bagqibe umsebenzi wabo. Wazibeka ke zizathu ke uDr Khumalo wathi okokuqala nje ukuhlala pha kula bhentshi bencedisana bebabini akusiyonto lula kulawa madoda and anikezwe umsebenzi ke onzima phansi koxinzelelo. Watsho esitsho ke sithi naye uyayazi la meko lawa madoda ajongene nayo. Uthi yena wayencedisana noAce Khuse pha behleli kula bhentshi benikezwe umsebenzi onzima ukuqeqesha la timu kuthiwa yiKaizer Chiefs. Kodwa uthi ke bona ke umohluko babenayo into yokubana ke bona noAce Khuse babesazana ncakasana babedlala kunye kwibafana bedlala kunye Kaizer Chiefs, futhi ke baphinda bayazi culture ke yeKaizer Chiefs ncakasana. Uthi yona nto ke bona ke abancedayo ngela xesha babencedisana pha bobabini. Kodwa uthi ke aba ke abaqeqeshi babini noko yena uthi okwangoku usabancomo sabathulela umnqwazi ngoba uthi Kaizer Chiefs isahleli kuposition 3 to position 4 kuzothi ga ngoku, nto leyo yagqityelwa kudala iKaizer Chiefs okubana kuzothi kube kusesisithuba kwisizini beseyihleli pha ko number 3. Uthi Kaizer Chiefs bithathe ithuba ingangeni napha ku top 8, kodwa phantsi kwesandla sabo sekuyabona kanti okubana ke ingenile pha kwi top 8. Watsho sitsho sithi ke bathathe umsebenzi onzima phantsi kwesandla sika Mr Napi. Wonke umuntu bengalindela into yokubana ke iKaizer Chiefs ngabe ke ikule ndawo kuzothi ga ngoku. Uthi naku umzekelo iKaizer Chiefs sekhona pha kwiConfederation Cup imisebenzi yaba baqeqeshi babini. Uthi ke ngesizathu salentetha ayithethayo uDr Khumalo uthi ke uyacenta ukubana ke abantu mabanikeze ababaqeqeshi support abayidingayo. Uthi ngakumbi ke balandeli beqela leKaizer Chiefs lokubana ke niyayifuna nyani ikhaphu, niyakufuna nyani ukonwaba, basapoteni ababaqeqeshi ke kule meko bajongene nayo. Akukho lula ukuqeqesha iKaizer Chiefs. Utsho kanjalo ke uDr Khumalo encoma ke, kodwa ke emveni koko ke wathumela umyalezo kwiiplayers zeKaizer Chiefs njengoba ke zibheka pha eEgypt eCairo ziyoqobisana pha neqela ke lase-Egypt iZamalek kumdlalo wabo wokugqibela we-group stages pha kwiConfederation Cup. Uthi kuDr Khumalo uyayazi ukubana ke ayikho lula iZamalek yayike iwina le cup, futhi ke iyafuna ukuyiwina futhi. Uthi esibini indawo ebeyibukele ngela xesha ibidlala apha eMzantsi Afrika neKaizer Chiefs pha ePhulukwane. Uthi wayibona kakuhle into yokubana ke istrong iZamalek, kodwa iKaizer Chiefs ke yazama ukuqina. Watsho sitsho sithi ke iKaizer Chiefs ke zizimisele pha eCairo ngoba nabalandeli bapha abazuvuma into yokubana iqela labo libethwe pha eCairo. Waphinda wathi iZamalek izawuphinda idlalela ukuzibulala pha ke eCairo. Uyayicela ke iKaizer Chiefs into yokubana ke izizama ukumelana ke nezo meko, yenze sure into yokubana ayibethwa. Wathumela umyalezo othi ke kwiiplayers zeKaizer Chiefs ke bafana bam ninike enizithathe nazibeka kule position kuyo. Umzekelo nisebenzile nabe nifikelela kule ndawo nikuyo, kushotani into yokubana ngoku nigqibezele umsebenzi nizithathe nizibeke pha kwi-quarter finals ke ze-CAF Confederation Cup. Eninqwenelela ke impumelelo entle, yodwa ke uDr Khumalo ngumyalezo lowo ke athe wawuphosa pha kwi-players ke zeqela ke leKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphula ke nani ke ningake ningene nitsho into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.